Nyimbo ya Matse anayipasapo dzina title nkukhala Adidas. Koma mwina funso ndikumati ndi chifukwa chani mwa titles onse amene akanakhonza kusankha amene anachokera mu nyimbo imeneyi anaganiza kuti angotchula nyimbo iyi special zina loti Adidas. Nanga Adidas zikugwirizana bwanji ndi kumonyoza Fredokisi? Mwina munamba mwakhalapo ndi maganizo amenewo since nyimbo ichakutuluka, chifukwa chakuti kwa amene timamudziwa Matse tonse timadziwa kuti adaja nkhani yokhuza ndi kupereka mataito a nyimbo sikuti kumawavuta ndi anali dolo kwambiri makamaka tikabwera nkhani yokhuza ndi file naming like kutchula nyimbo ndi zinthu zina zotero. Komano anasankha kuti ayankhule kuti ndangovala Adidas kufuna kudisa Fredokisi. Kuti timvesese nkhani ibwino tiyeni tibwerere kumbuyo pang'ono. Mwezi wa Mei mchaka cha 2015 Fredokisi limodzi ndi azinzake a gulu la Daredevils anaganiza kuti atuluse nyimbo. Anatulusa nyimbo imene mutu wake amatchula kuti ukudziwa kale. Ndi nyimboyi inayamba ndi verse ya Fredokisi imene anayankhula mawu akuti pali lime langa pali chisaini cha Nike. Now, kwa amene mmadziwa bwino chisaini cha Nike ndi kuchonga, right? Now, izizi ndi zinthu zimene zimachitika mmoyo, munthu akakhonza amachonga. Now, Fredokisi anayankhula kuti pali lime langa pali chisaini cha Nike. Kungomenya pa mafana achonga kale. Like china chonse chimene angapange mafana amangochonga. Chilichonse chimene ankhule anthu amangochonga. Pali lime la Fredo pamene pali chisaini cha Nike zimene zikutanthauza kuti nyimbo iliyonse imene Fredokisi aziyimba mafana azingochonga, chifukwa palibe munthu ina aliyense amene akhonza kususana nazo munjira ina ndi inzake. Kamene kuchita bro. Okay, fine. Koma mzaka za pakati pa 2020 komanso zaka za 2021 Fredokisi ndi Matse anadisana kwambiri. Kudisana uku kunali kwa nkoke mpaka na anthuwa anapezekana kuti ayamba kuimbana nyimbo. Nyimbo yoyambirira kutuluka inali nyimbo ya Matse imene ankati ndangovala Adidas. Koma funso ndikumati Adidas ndi Matse komanso Adidas ndi Fredokisi pali ubale wanji? Koma mwina funso ndikumati zinagwirizana motani? Now kuti nkhani muimvesese teni ndichite demonstrate motere. Okay, bwerere kumbuyo pang'ono. Adidas ndi Nike ndi ma brand awiri amene amapikisana mu zochitika zawo. Now munthu pamene iye pamene akuyankhula za Adidas akutanthauzano kuti iyeyi amavala Adidas sanavalepo Nike. That means kuti zochonga za anthu zimene amachongazo sakuziziwa bwino. That means kuti iyeyo sanachongepo kunkhani yokhuza ndi za Fredokisi. Iyeyo ama brand yake ndi Adidas, zikusiyana ndi Nike imene akukamba Fredokisi. Now kuti muimvesese bwino kwambiri zikutengerano kuti mwina mukhale kuti za nyimbo za chinyamata mmazisata, chifukwa chakuti ngati pa sign ya ngati pali lime ya Fredokisi pali Nike kuti chilichonse chimene apange mafana amangochonga, iyeyo sali mgulu la anthu limene amachonga chilichonse chimene Fredokisi akuchita. M'malo mwake amasankha kuti avale brand ya Adidas. Ndi chifukwa chake nyimbo ija imavuta kwambiri kuti mwina munthu aimvesese bwinobwino title yake. Koma Adidas akubwera posusana ndi mawu akuti pali lime lake pali chisaini cha Nike. That means kuti sankafuna kuvala zovala za Nike, ndicholinga chokuti agwirizane ndi sign imene ili pa lilime ya Fredokisi. Koma all in all anakhululukirana anthu anakambirana, panali ubale wabwino kwambiri pakati pa Matse komanso Fredokisi. Moti mu nthawi ya kumapeto a moyo wa Matse anayimbirapo nyimbo iyi limodzi pa stage. Wina anayimbe nyimbo ya Dadada, wina anayimba nyimbo ya Adidas. Onsewa anavina limodzi. Sindiuziwa ngati iliponso nyimbo imene mafuna mutaimvesesa kapena mwina nkhani yonse imene mafuna mutaimvesesa khuza ndi woimba. Mkhonzo chita subscribe ndikuze muone mpaka kumapeto. That means kuti mwayikonda. So subscribe guys. Okay, I've got a surprise for you. DJ. Get the two